Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Al-Qail fi kitabih al-mubin. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadir Rasulil Amin. Qaidul ghurral mayamin. Al-Qail man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Wa ala alihi at-tahirin wa ashabihi alladhina amilu ala nashri hadha ad-din bil hujjati wad dalil al-wadihah wal mubin. Allahumma rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min alsinatina tafqahu aqwaluna. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shadaqallahul azim. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man kharaja fi talabil ilmi wa huwa fi sabilillah hatta yarji'a, aw kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Yang saya muliakan Tuan Imam Masjid Abi Bakrin Hafizahullah, dan yang saya muliakan ahli jawatan kuasa, para asatidz wal ustadzat, a'azzakumullah jami'an, serta yang saya hormati tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat, a'azzakumullah ta'ala jami'an. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada malam hari ini khususnya kita masih lagi merupakan di antara hamba Allah yang dipilih. Kita juga masih lagi khususnya pada malam hari ini diberi taufik dan juga hidayah serta ilham untuk sama-sama dapat meninggalkan sejenak, meninggalkan sebentar dunia kita yang sifatnya sementara dan binasa, menuju kepada bekalan akhirat yang pasti akan kekal dan yang paling baik. Dalam satu hadis yang sahih, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan tentang sifat ad-dunya. Ini mungkin ibu ayahanda, tuan-tuan dan puan dirahmati Allah juga sudah mafhum. Tapi kita ulang bahwa Rasulullah mengatakan ad-dunya mal'unah, mal'un wa ma fiha. Dunia ini pada hakikatnya dilaknat. Dan menurut ulama hadis, kalimat mal'unah di sini adalah dunia adalah penyebab utama di antara penyebab-penyebab selain daripada syaitan dan juga an-nafsu yang menjadikan manusia itu jauh kepada Allah, lalai daripada menunaikan kewajibannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang tidak tergolong orang-orang yang dilaknat ataupun yang dijauhi oleh dunia, 4 golongan kata Rasulullah. Yang pertama, zikrullah, orang-orang yang berzikir, orang-orang yang berada di majlis zikir, termasuk juga tuan-tuan dan perempuan yang ada pada halaqah az-zikir. Wallahi Rasulullah mengatakan, idza marartum biriyadil jannah farta'u. Kata Rasulullah, apabila kamu lalu di taman syurga, maka bacalah ar-riz'u. Maka ditanya Rasulullah, wa mariyadul jannah, apakah yang dimaksud dengan taman syurga ya Rasulullah? Hilaqah az-zikir. Itu ketika Anda berkumpul saling mengingatkan, ataupun Anda mengingat tentang Allah, mengingat nama Allah, menyebut nama Allah, mempelajari Al-Quran dan juga sunnah Rasulullah SAW, maka ini disebut sebagai majlis az-zikir. Jadi kata Rasulullah SAW, orang yang berzikir adalah mereka yang tidak tergolong dijauhi oleh dunia. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, kalimat zikir
dia ada antonim ataupun opposite daripada perkataan zikir. Bahwa lawan dan juga antonim perkataan zikirnya ada dua. Sama ada an-nisyan atau yang kedua al-ghaflah. Zikir pada dasarnya maknanya adalah mengingat. Jadi lawan daripada perkataan mengingat ada dua. Sama ada an-nisyan, lupa, atau al-ghaflah, lalai. Adakah bezanya lupa dengan lalai? Bagaikan langit dan bumi. Memang sangat berbeza. An-nisyan, lupa, adalah sesuatu perkara yang tidak diniatkan, yang tidak sengaja. Ini yang Rasulullah SAW mengatakan, kullu ibni Adam khata' wa khairul khata'in at-tawwab. Bahwa setiap anak Adam ini pasti melakukan kesalahan. Tetapi kesalahan ini umumnya ada yang disebabkan lupa ataupun sengaja. Kalau kesalahan tersebut kita lakukan dengan lupa, maka ini namanya an-nisyan. Tetapi kalau kesalahan tersebut kita lakukan dengan sengaja, termasuk satu kesalahan kita mengabaikan ilmu agama Allah, khususnya fardu ain. Dan ulama at-tasawuf seperti tuan-tuan dan puan-puan sudah belajar bahwa ada fardu qabla al-fardi, ada fardu indal fardi, ada fardu ba'dal fardi. Maksudnya apa? Ada sesuatu yang wajib dulu dilakukan oleh seorang hamba sebelum dia menunaikan kewajibannya. Salat, puasa, sesuatu yang diwajibkan oleh Allah. Sebelum menunaikan kewajiban ni, ada benda yang wajib dulu. Apa? Al-ilmu. Ilmu. Tanpa ilmu, amal ibadah ditolak oleh Allah. Tanpa ilmu, amal ibadah tak tahu nak pergi ke mana. Karena Rasulullah mengatakan al-ilmu imamul amal. Karena ilmu merupakan imam, guide bagi amal ibadah. Maknanya orang yang beramal tak ada ilmu sama seperti kumpulan yang pergi ke satu tempat tapi tak tahu hala tuju. Tak ada yang pandu. Dan satu perkara yang paling sukar bagi syaitan dan iblis untuk menyesatkan anak Adam ni secara penciptaannya sama-sama daripada tanah. Tetapi golongan dan martabat serta darjat manusia ini tidak sama. Ada orang yang alim, orang yang berilmu, ada orang yang amil, orang yang beramal. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Bahwa Rasulullah mengatakan faqihun wahid asyaddu 'ala syaitan min alfi 'abid. Seorang hamba Allah yang faham terhadap agama Allah, khususnya Al-Quran dan Sunnah yang kita belajar ni. Ini dua asas keselamatan manusia. Akan saya jelaskan sebentar lagi kelebihan dan keutamaan mempelajari Al-Quran dan juga Sunnah Rasulullah SAW. Bahwa orang yang faham, seorang hamba yang faham terhadap agama Allah, asyaddu 'ala syaitan. Ini sangat sukar sekali disesatkan oleh syaitan berbanding alfi abid, 1000 ahli ibadah. Jadi saya mohon maaf, jangan rasa kita dah berada di zon yang selesa, apatah lagi merasa bangga dengan banyaknya amal ibadah kita, tapi kita lupa ada tak ilmu kita. Kenapa ilmu, tuan-tuan? Karena orang yang berilmu sahaja yang Allah sebut dalam firman-Nya, innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Hanya golongan orang yang berilmu sahaja yang takut kepadaku, kata Allah. Maknanya orang yang banyak beribadah belum tentu takut kepada Allah. Dan takut merupakan satu daripada rukun yang wajib dan mesti ada. Kalau saya tanya kepada ibu ayahanda, tuan-tuan dan puan-puan rahmat Allah,
selama hari ini melakukan ibadah diperintahkan oleh Allah, khususnya yang fardu, ada tak rasa takut, tuan-tuan? Mungkin menjadi soalan Anda, takut apa nih Ustaz? Umumnya kalau kita bicara masalah takut, mungkin terbayang di pikiran kita bahwa takut daripada azab Allah, takut daripada neraka Allah. Betul ya tuan-tuan ya? Ini umumnya yang terdetik di pikiran kita. Tapi khususnya dalam bab ibadah, tuan-tuan, wajib takut. Takut apa? Takut kalau ibadah kita ditolak dan tak diterima oleh Allah. Anda rujuk surah Al-Mu'minun ayat yang ke-60. Satu daripada tanda orang yang bertakwa. وَالَّذِينَ يُؤْتُونَ مَا أَتَوْا وَقُلُوبُهُمْ وَاجِلَةٌ. Bahwa orang-orang yang beriman, yang bertakwa, mereka kalau melakukan ibadah, selepas itu, ini yang saya katakan tadi di awal, fardu selepas melaksanakan amalan fardu. Apa? Takut kepada Allah. Takut apa tuan-tuan? Bukan takut karena melakukan amalan maksiat. Tapi takut kalau ibadah itu tak sampai atau ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya mau tanya kepada kita semua, mungkin tuan-tuan yang sudah melaksanakan haji yang fardu, puasa Ramadan yang sudah bertahun berlalu, tanya diri kita, sejauh mana amal ibadah fardu ini diterima atau tidak oleh Allah. Memang kita secara pasti tak tahu, karena ini adalah ilmu Allah saja Maha mengetahuinya. Tapi sekurang-kurangnya dengan ilmu yang kita punya, dengan ilmu yang Allah berikan dan anugerahkan, maka kita tahu level ibadah kita. Contoh bab solat. Sejauh mana solat yang sudah puluhan tahun kita amalkan selama hari ini, benar atau tidak? Secara tasawuf dan juga secara fiqh. Jadi solat bukan hanya kita fokus dalam bab hukum hakam fiqhnya sahaja, walaupun solat merupakan satu daripada rukun Islam berkenaan dengan ilmu fiqh, tapi juga solat ada mengandungi hukum-hukum yang berkaitan dengan tasawuf. InsyaAllah yang ini nanti saya akan ulas. Tapi apa yang paling penting ingin saya sampaikan di sini kata Rasulullah, bahwa 4 golongan yang tidak dilaknat oleh Allah di dunia ini dan isinya tuan-tuan, dilaknat salah satu maksudnya adalah yang menyebabkan manusia ini jauh daripada Allah, lalai daripada Allah. Lalai tadi saya katakan tidak sama seperti lupa. Lupa sesuatu perkara yang tidak disengaja. Tapi lalai ini sesuatu yang disengaja. Salahkah kalau kita lalai? Subhanallah. Lalai merupakan satu daripada perkara yang menyebabkan hati berkarat. Hati mati. Sad'ul qalbi bisyai'aini. Hati manusia ini mati disebabkan 2 perkara, kata Ibnu Al-Qayyim. Yang pertama, adz-dzamb wal ma'siyat, itu dosa. Dan yang kedua, al-ghaflah, lalai. Allah mengatakan dalam firman-Nya, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, laqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins, lahum qulub la yafqahuna biha, wa lahum a'yun la yubsiruna biha, wa lahum adhan la yasma'una biha, ulaika kal an'am bal hum adal, ulaika humul ghafilun. Jadi kesimpulan ayat ini umumnya paling banyak menyebabkan bangsa jin dan manusia dihumban oleh Allah ke dalam neraka jahanam. Allahu Akbar. Dihumban ke dalam neraka jahanam. Sesaat sahaja tuan-tuan, satu celupan neraka itu dahsyat dan sakitnya melupakan nikmat yang pernah Anda punya dan rasakan di dunia ini. Bagaimana kalau sehari? Anda tahu sehari pada hari kiamat sama seperti berapa ribu tahun di dunia. Allahu Akbar. Jadi yang menyebabkan banyak manusia dan jin lalai, ataupun jin dan manusia dihumban oleh Allah ke dalam neraka jahanam adalah lalai. Dan lalai, kalau Anda rujuk di dalam surah Al-Mulk, termasuk yang selalu kita baca surah Al-Mulk, Tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dan di situ juga ada disebut berkenaan dengan lalai. Lalai penyebab utama manusia ini lalai apa? 3.
As-sam'u wal basar wal fuad. Hati, perasaan, fikiran, kemudian al-basar, penglihatan, was-sam'u, pendengaran. Umumnya manusia tak gunakan 3 alat untuk memahami agama Allah ni. Ini kunci alat utama untuk faham agama Allah. Nak belajar kalau tak dengar macam mana tuan-tuan? Nak belajar tak dapat membaca macam mana tuan-tuan? Nak belajar dapat melihat, dapat mendengar tapi tak faham macam mana tuan-tuan? Pasal 3 ni. Dan 3 ini yang paling banyak diabaikan oleh makhluk Allah, kata Rasulullah SAW. Nikmat sehat dan lapang. Pada waktu sehat tak gunakan telinga, mata dan hati. Pada waktu lapang pun macam itu juga. Nikmatan maghbun 'inda katsirin minan nas. 2 nikmat yang paling banyak diabaikan umatku, kata Rasulullah. 2, al-faragh was-sihah. Nikmat lapang dan sehat. Lebih mementingkan dunia daripada akhirat. Demi Allah, dunia yang kita cari sangat takkan mungkin masuk ke dalam kubur kita. Tapi akhirat yang kita cari, wallahi akan ikut bersama kita. Yattabi'u al-mayyit thalatha. Ini janji Rasulullah. Kata Rasulullah, wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nabi mustahil bicara mengikut syahwat dan nafsu. Nabi berbicara berdasarkan wahyu, tuan-tuan. Kata Rasulullah, apabila mayat dihantar ke liang lahat, ada 3 yang mengantarnya. Yang pertama, ahluhu, keluarganya, sanak saudara handai. Yang kedua, maluhu, hartanya, nama baiknya, kuasa dia. Dan yang ketiga, amaluhu, amalannya. Fayarji' ithnani. 2 confirm, pasti balik. Harta dan keluarga dia pasti meninggalkan dia. Kadang-kadang anak tak dantun pun nak habis baca talqin dah balik dah. Allahu Akbar. Kadang-kadang anak tak ada yang mampu nak menjadi solat jenazah orang tua. Yang laki-laki la haula wala quwata illa billah. Ini hari yang terakhir orang tua berada di dunia. Tidak mampukah anak menjadi imam bagi jenazah orang tuanya? Wajibkah Ustaz? Kita bukan bicara masalah wajib atau tidak. Walaupun solat jenazah kita katakan fardu kifayah, tetapi kita faham apa yang dimaksud dengan solat. Solat itu doa. Ini mafhum daripada solat. Dalam solat jenazah itu ada 4 takbir. Takbir yang ketiga dan keempat itu doa khusus untuk jenazah. Anda tahu bahawa 3 yang bermanfaat bagi mayat dalam kubur, doa waladin soleh, doa anak yang soleh. Allah Akbar. Lupa. Sebab kita fokus untuk dunia anak kita. Sehingga lupa kita nak minta mereka tadi berbakti untuk akhirat kita. Tunggu dalam kubur berpuluh tahun, beratus tahun. Seorang pun anak tak ada nak baca Al-Fatihah. Baca Al-Fatihah pun tak betul. La haula wala quwata illa billah. Mohon maaf, ini bukan kita menghina, bukan merendahkan. Tapi ini mungkin realiti, tuan-tuan rahmati Allah. Kita bangga anak kita profesornya 10, 20 PhD-nya. Tapi ketika disuruh baca Al-Fatihah, tak betul makhraj hurufnya. Allah Akbar. Ini wasiat yang pertama yang kita sebut pada malam hari ini. Jadi yang kedua, golongan yang tidak dilaknat oleh Allah di dunia ini adalah orang yang mendekatkan diri kepada Allah. Apa saja Anda lakukan, janji niatnya karena Allah. Ibadah. Dan yang ketiga, aliman. Orang yang berilmu. Serta yang keempat, muta'alliman. Orang yang menuntut ilmu. Niatkan, hari ini saya duduk di rumah Allah. Bukan hanya untuk menunaikan salat berjamaah. Bukan hanya untuk mengimarahkan masjid. Duduknya niatkan i'tikaf. Duduk juga niat untuk menuntut ilmu. Supaya dapat. Dengan pelbagai niat, maka banyak pahala dan kelebihan yang akan diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan jangan pula niatnya mendengar majlis ilmu sebab nak tunggu waktu insya' masuk sahaja. Nah, ini masalah sedikit. Tak ada niat nak untuk ilmu. Daripada tak ada kerja lain, tak apalah, dah lang-lang tunggu sat. Sebab tunggu sat lagi isya'. Ini berat. Nilai ilmu, tuan-tuan dan rahmati Allah, kata Amrullah atau Abdullah bin Umar bin Khattab, bahawa majlisu fiqhin khairun min ibadat 60 sanah.
berada dalam satu majelis ilmu, tak kira berapa lama pun, sebentar ataupun lama, lebih afdal daripada menunaikan ibadah sunnah selama 60 tahun. Kenapa? Karena majelis ilmu ini yang menyelamatkan hamba. Menyelamatkan ketika dia beribadah. Tidak ujub, tidak riak, tidak sombong. Perkara-perkara yang boleh memusnahkan ibadah dia. Berapa ramai kita tak sedar, menganggap diri soleh, tapi selama hari ini ada sifat riak, musnah semua ibadahnya. Thalathu muhlikat, 3 perkara yang membinasakan ibadah, kata Rasulullah. Salah satunya, i'jabul mar'i binafsih. Manusia yang ujub terhadap dirinya sendiri. Wal'iyadzubillahi min dzalik. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, karena ini malam pertama dan kebetulan pula saya pun orang asing lah bagi masjid ni, tak kenal lagi, saya pun tak kenal kepada tuan-tuan, tuan-tuan pun tak kenal saya. Dan apa yang nak saya sampaikan adalah yang pertama, yang kita nak belajar insya-Allah berkenaan dengan hadis Rasulullah SAW. Jadi kitab yang saya gunakan ni nama dia Wasaya Ar-Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Wasiat baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kitab ini sama seperti kitab-kitab hadis yang lainnya, seperti kitab Al-Arba'in lil Imam An-Nawawi, seperti kitab Riyadhus Shalihin, At-Targhib wat Tarhib, dan juga kitab-kitab hadis yang lainnya. Walau bagaimanapun, satu di antara kenapa saya pilih kitab ni, sebab saya lebih yakin dengan takhrij. Hadis-hadis yang disebutkan sudah ditakhrij. Maknanya sudah diteliti, hadis ini sahih atau tidak, hadis ini palsu atau tidak. Hati-hati tuan-tuan. Man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Siapa yang berdusta atas namaku, dia kata ini sunnah Nabi, ini kata Nabi, pada Nabi tersebut. Padahal itu hadis palsu. Wallahi, kata Rasulullah, dia telah menempah tempat duduk di api neraka. Jangan cuma nak sebut benda baik, sunnah, tapi tidak ada langsung Nabi sebut, kita kata daripada Nabi. Ini satu perkara musibah bagi agama yang paling besar. Na'udzubillah min dzalik. Hati-hati. Kalau kita nak melakukan sesuatu, perkara berkenaan dengan agama, kita kena pasti betul-betul dia Al-Quran, daripada Al-Quran ataupun sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena tidak sedikit tuan-tuan. Memang Al-Quran ini Allah sudah jamin, inna nahnu nazzalna adz-dzikra wa inna lahu lahafizun. Allah sudah jamin Al-Quran tak akan ada siapapun yang boleh memanipulasi ataupun merubah walaupun cuma satu ayat, takkan. Beza dengan Injil dan Taurat. Tapi hadis tak sama seperti Al-Quran. Ada hadis mungkar, ada hadis palsu, maudhu', hadis yang makdzub dan lain sebagainya. Jadi ini salah satu. Dan yang kedua, saya pilih hadis berdasarkan bercerita sama dengan EJK kepada Encik Firdaus dan juga Imam. Karena hadis adalah satu di antara 2 perkara yang tidak boleh umat Islam tak belajar tentangnya. Perkara yang pertama yang wajib dipegang dan dipahami dan diamalkan serta dipelajari oleh umat Islam adalah Al-Quran. Ini yang Anda belajar, saya mohon maaf, mungkin Anda sudah belajar tafsir Al-Quran. Karena mempelajari, mengamalkan Al-Quran. Tilawatul Quran menurut ulama tafsir ada 2 tuan-tuan. Ada tilawah lafziyah, ada tilawah hukmiyah. Jadi membaca Al-Quran ini, yang pertama membaca secara harfiah, lafaz-lafaz Al-Quran itu. Yang Anda belajar ilmu tajwid, ikhfa, idgham, semua makhraj huruf itu. Ini satu daripada 2 jenis. Maknanya saya sudah cukup kah? Ketika saya hidup di dunia, dah, saya cuma faham baca Al-Quran sahaja. Tapi tak faham isi kandungan Al-Quran. Padahal yang kedua adalah tilawah hukmiyah. Membaca Al-Quran dengan mengamalkan dan memahami hukum hakam di dalam Al-Quran itu. Ada 6.666 yang kita tahu di dalam Al-Quranul Karim. Ayatnya.
Surahnya ada 114. 1000 ayat berkenaan dengan perintah Allah. Perintah berkaitan dengan akidah, tauhid, berkaitan dengan tasawuf, akhlak, berkaitan dengan rukun Islam, fiqh, muamalat. Ada 1000. Ada 1000 ayat berkenaan dengan larangan Allah. 1000 ayat berkenaan dengan kisah-kisah dan berita-berita umat terdahulu yang menjadi pengajaran bagi kita. 1000 ayat tentang nasihat dan juga hikmah. Seperti Luqman Al-Hakim. Dan juga orang-orang yang saleh yang Allah sebut di dalam ayat Al-Quran. 500 ayat berkenaan dengan halal, haram, mubah, makruh, mandub, sunnah. Ini 500 ayatul ahkam. 1000 ayat berkenaan dengan janji Allah bagi orang yang beriman dan bertakwa. 1000 ayat al-wa'id berkenaan dengan warning, peringatan yang Allah berikan bagi mereka yang maksiat dan tak taat kepada Allah. 100 ayat berkenaan dengan doa, ini maksudnya al-ma'thur, doa. 66 ayat berkenaan dengan nasikh dan mansukh. Ada ayat yang kita baca tuan-tuan tapi hukumnya dah tak dipakai lagi. Ada ayat yang masih kita baca tetapi hukumnya dah tak boleh dipakai lagi dah. Dah dimansuh dengan ayat yang lainnya. Di tempat ataupun di surah yang lainnya. Contohnya seperti ayat riba. Contohnya seperti arak. Jadi di sini ada fasa ataupun step-step pengharaman riba dan juga arak. Biar kita tahu bahwa Islam, Allah Subhanahu wa taala mewajibkan dan melarang sesuatu bukanlah dengan ekstrim. Direct law itu juga. Kita tahu 23 tahun Rasulullah diutus oleh Allah. Maknanya selepas Rasulullah 40 tahun menjadi Nabi lebih kurang 23 tahun. 13 tahun Rasulullah berada di Mekah. 10 tahun di Madinah. Anda setiap tahun saya yakin meraihkan ataupun kita mengingat Rasulullah SAW melalui majlis Maulidir Rasul ataupun Isra dan Mi'raj. 13 tahun bukan waktu yang sebentar tuan-tuan. Langsung tidak ada diperintahkan oleh Allah pada saat itu kepada Rasulullah berkenaan dengan solat, halal, haram, mubah, makruh, tak ada. Yang ada fokus utama Rasulullah 13 tahun itu adalah akidah dan akhlak. Akidah dan akhlak. Maknanya pada saat itu arak masih lagi halal tuan-tuan. Ini maksudnya. Sebelum surah Madaniyah. Jadi yang saya nak sampaikan juga tuan-tuan dirahmati Allah. Al-Quran bukan hanya kita perlu fahami bacaan tajwidnya, tapi fahami isi kandungannya. Yang Allah sebut dalam surah Sad ayat ke-29. Kitabun anzalnahu ilaika mubarak liyadabbaru ayatihi wa liyatadzakkara ulul albab. Al-Quran, kata Allah, yang kami turunkan kepadanya Muhammad, tujuannya, itu maksudnya, anzalnahu ilaika. Li, kalau anda belajar bahasa Arab, lam at-ta'lil. Sebab kenapa Allah turunkan Al-Quran, yadabbaru, supaya kamu menghayati, memahami, mengambil hukum hakam isi kandungan Al-Quran. Saya mau tanya tuan-tuan, kita merujuk perkara halal, haram, ini kepada mana? Fiqh, ilmu tauhid, ilmu tafsir, semua ini merujuk kepada Al-Quran. Dan juga sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, hadis yang kita belajar ini merupakan perkara nomor 2. Asas nomor 2 selepas Al-Quran. Maknanya kalau nak selamat dunia dan akhirat, ini dikatakan dan diwasiatkan oleh Rasulullah. Taraktu fikum bi amraini ma in tamassaktum bihima lan tadhillu abada. Kutinggalkan 2 perkara kepadamu wahai umatku semuanya. Nabi tak tinggalkan dinar, dirham, ringgit, dolar tuan-tuan. Yang Nabi tinggalkan 2. Yang pertama Al-Quran dan yang kedua sunnahku, kata Rasulullah. Sunnah di sini maksudnya adalah ucapan, ungkapan, perbuatan,
pengakuan yang dinisbahkan kepada, yang disendarkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tidak mungkin sebagai umat Islam mengaku beriman kepada Allah tapi tidak paham dan tidak belajar hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana mungkin nanti kita nak mengaku umat Nabi khususnya pada hari kiamat sementara hadis dia pun kita tak ada niat pun nak belajar. Jangan nak memahami, niat nak belajar contohnya mungkin tidak ada. Wal'iyadzubillah. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, ini kenapa saya secara pribadi mengambil kitab Al-Wasayat atau Wasayat Rasul, wasiat-wasiat Rasulullah SAW ni ataupun hadis-hadis Rasulullah ni, yang mana kitab ni ada 2 jilid dan kitab ini mengandungi hukum hakam berkenaan dengan tauhid, berkenaan dengan fiqh, berkenaan dengan tasawuf ataupun akhlak. Jadi sedikit saya minta tambahan waktu. Wasiat yang pertama yang disebut oleh Rasulullah di dalam kitab ini adalah ta'allamu al-Fatihah. Umatku, kata Rasulullah, pelajari betul-betul Al-Fatihah. Sebelum saya sebut wasiat ini, tentu kita nak tahu kenapa. Apa kelebihan dan pentingnya Al-Fatihah? Cukup saya katakan satu daripada kepentingan mempelajari dan memahami Al-Fatihah ini karena ia adalah berkaitan dengan rukun salat. Rukun salat yang kita faham 13 rukun tu ada rukun yang melibatkan lidah, bacaan, ada juga yang melibatkan gerakan dan perbuatan. Al-Fatihah satu daripada rukun yang melibatkan lidah ataupun ucapan. Khususnya dalam mazhab Al-Imam Syafi'i. Ketika membaca Al-Fatihah ini, tuan-tuan rahmati Allah, ini sangat berat ya, sebab ini berkenaan dengan solat. Saya minta maaf, bukan saya nak mengajarkan tuan-tuan dan puan-puan tentang solat. Anda lebih dulu makan garam daripada saya. Anda lebih arif dalam hal ini. Tapi mungkin ada yang terlepas pandang. Kita bukan hanya disuruh aqimus salah sahaja tuan-tuan. Tapi dalam surah Al-Mu'minun juga Allah mengatakan walladzina hum 'ala salawatihim yuhafizun. Hafizu 'ala salawat was salatil wusta. Allah suruh juga kita jaga, pelihara. Kena ada kualiti solat. Salah satu perkara yang urgent, tak boleh tak, mesti, wajib tahu, Al-Fatihah. Al-Fatihah merupakan satu daripada rukun qauli di dalam salat. Rukun qauli yang lain adalah takbiratul ihram. Dan apa yang nak saya sampaikan, kalau saya tanya kepada kita semua, tentu rukun solat yang kita paham dan kita amalkan selama hari ini semua hafal, 13. Tapi saya mau tanya, sudahkah kita sempurnakan syarat-syarat sah setiap rukun solat ini? Niat ada syarat sahnya. Di mana saya berniat? Mungkin Anda rasa simple, tapi takut. Ini tolong sampaikan kepada keluarga, qu anfusakum wa ahlikum nar. Anak, cucu, menantu, sampaikan tanggung jawab orang tua. Walaupun mereka sudah berkeluarga, tapi tetap anak kita sampai bila-bila pun. Bab solat. Kenapa saya sebut dalam bab solat ni tuan-tuan? Karena Rasulullah mengatakan, awal ma yuhasab bihi al-abdu yawmal qiyamah min amalihi as-salah. Semua amalan yang kita buat di dunia ini, puasa, zakat, sedekah, zikir, baca Quran, haji, umrah. Tahu tuan-tuan, yang mula-mula dihisab oleh Allah, solat. Kalau lepas solat kita, selamatlah yang lainnya. Kalau tak selamat solatnya, wal'iyadzubillah min dzalik. Satu daripada perkara yang perlu kita faham untuk menyelamatkan solat, bab fiqhnya dulu saya bicara. Rukun-rukun ni. Satu di antara rukun tadi, solat saya katakan membaca Al-Fatihah. Apa syarat sah Al-Fatihah, tuan-tuan? Satu daripada syarat sah, an yasma' al-qari binafsi. Orang yang baca Al-Fatihah itu tak kira dia imam ataupun makmum atau solat bersendiri, dia kena dengar bacaan Al-Fatihah itu. Tak boleh dibaca bisik. Tak boleh maksud, tak boleh baca di hati.
Berbisik tak ada masalah, yang penting dia dengar. Apa yang didengar tuan-tuan? Sebab tu kita belajar nih. Wasiat yang pertama berkenaan dengan Al-Fatihah. Ada 156 dan riwayat ada 139 huruf Al-Fatihah. Ada 7 ayat, ada 29 perkataan. Yang saya nak sampaikan di sini, satu sahaja huruf daripada Al-Fatihah tak kita sebut pada saat kita solat, batal. Al-Fatihah kita batal solatnya. Satu yang menyebabkan kita hilangkan huruf itu, kita tak baca syaddah. Ada 14 syaddah dalam Al-Fatihah. Tashdid. Ini kita bicara mazhab Al-Imam Syafi'i. Termasuk ayat Al-Fatihah itu adalah Bismillahirrahmanirrahim. Kalau kita baca Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Sak tenggelam, sak timbul. Sak dengar, sak tak dengar. Ya Allah. Patutkah ini berlaku? Bacaan tasydid syaddah dalam Al-Fatihah juga. Saya yakin Anda sudah belajar. Ada ustaz kita yang membimbing dan mengajarkan tentang bab solat ni. Tapi saya nak fahamkan juga sedikit bab Al-Fatihah ni, tuan-tuan. Karena syarat-syarat sah Al-Fatihah ini yang paling penting. Karena membaca Al-Fatihah semua insya Allah boleh baca. Tapi yang betul-betul paham syarat-syarat sah Al-Fatihah, saya tak pasti apakah kita semua betul-betul mengamalkannya ataupun tidak. Baca satu makhraj huruf, kalau makhraj itu salah, merubah makna, batal Al-Fatihahnya. Alhamdulillahirabbil alamin. Siratal ladzina an'amtu alaihim. Itu bukan ta. Waladhdallin, bukan waladhdallin. Alha, bukan alha. Alha dengan alha berubah tak mana? Confirm berubah. Batal Al-Fatihahnya, tuan-tuan. Berapa tahun dia baca seperti itu? 20 tahun contohnya, mati dalam keadaan tidak bertaubat kepada Allah. Ya Allah. Demi Allah saya katakan, innal mayyit idza wudi'a fi qabrihi, apabila mayat diletakkan di dalam kubur, kita dah siap tanam mayat tu, fa innahu yasma' khifqan 'alihim. Dia akan dengar kita tinggalkan dia, tuan-tuan. Mulalah datang malaikat munkar dan nakir. Maka apa yang pertama sekali didatangi oleh munkar nakir, tuan-tuan? Anggota tubuh mayat di dalam kubur, yang pertama sekali yang akan didatangi oleh munkar dan nakir adalah bahagian ar-ra's, kepala. Kepala ini maksudnya mewakili ibadah salat. Yu'ta min kibali ra'si. Wa in kana min ahli salah. Kalau dia adalah orang yang betul salatnya, bukan hanya mengerjakan salat, tapi sempurna salatnya. Salat Tuhan yang akan bercakap dengan munkar nakir. La ma madkhal min kibali. Tak ada tempat kamu nak bertanya bagian kepala ni, wahai munkar nakir, karena hamba ini hamba yang rajin salat dan betul salatnya. Tapi kalau tak betul solatnya, kenapa solat kamu tak betul Al-Fatihah? Sebab saya tak tahu. Senang sangat cakap tak tahu. Masjid ada, surau ada, majlis ilmu banyak. Pasal apa tak datang? Sebab saya sibuk dengan dunia. Mana dunia bawa? Mana duniamu? Kata malaikat munkar nakir. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Baru nak tersedar dah masuk dalam kubur. Tak masuk kubur lagi tak sedar. Tetap tamak nakkan dunia ni. Dah masuk, dah di hadapan dia malaikat maut, barulah merayu, tolong saat sekejap jangan cabut nyawaku, tolonglah, tolonglah. Terlambat. Nak sampai seperti itu. Jadi majlis ilmu, tuan-tuan, bukan hanya setakat kita meraihkan, mengimarahkan masjid, tapi nak mengimarahkan diri dan hati kita. Nak fahamkan kita tentang perintah Allah, larangan Allah, perintah Rasulullah dan juga larangan Rasulullah SAW. Semua ini diketahui melalui ilmu. Jadi insya Allah, tuan-tuan, mohon maaf, ya, wasiat yang pertama ini tak sempat saya nak habiskan. Jadi wasiat Rasulullah, pelajarilah Al-Fatihah, karena dalam Al-Fatihah ini ada hukum hakam berkenaan dengan solatnya dan juga berkenaan dengan tauhid serta akidahnya. Jadi nanti kita akan bincang rahasia, hikmah
Kenapa ada 7 ayat dalam surah Al-Fatihah? Angka 7. Ini ada berkaitan dengan takdir dan hukum syarak. Hukum syarak, contohnya kalau tuan-tuan pergi umrah dan pergi haji, tawafnya berapa kali tuan-tuan? Sa'inya berapa kali tuan-tuan? Apakah Anda pikir itu kebetulan saja 7 kali? Nih, salah satu rahasia surah Al-Fatihah. Dan kalau ditanya berapa lapis pintu neraka tuan-tuan? Ada 7 darkat. Ini berkaitan dengan 7 surah Al-Fatihah. Ayat dalam Al-Fatihah. Begitu juga ada 7 huruf hijai yang tak terdapat dalam surah Al-Fatihah. So di sini banyak sekali pengajaran yang penting untuk kita pelajari dalam surah Al-Fatihah. Biar kita salat selepas takbiratul ihram pada saat membaca Al-Fatihah penuh dengan penghayatan dan juga tadabbur. Karena ini yang dituntut. Bukan hanya setakat kita kerjakan salat, tapi kita khusyuk dalam mengerjakan salat. Bagaimana mungkin nak khusyuk salatnya kalau yang dibaca pun tak faham? Karena dalam salat ada 3 saja tuan-tuan. Bacaan Al-Quran, doa, dan juga zikir. Ni sahaja di dalam salat. Tak faham yang kita baca, macam mana kita nak menghayati salat tu? Saya minta maaf agak sedikit tegas mungkin bahasa saya, mungkin ustaz-ustaz yang lain agak lembut, saya tak tahu. Tapi ini biarlah kita tegas tuan-tuan ya. Yang penting untuk mengingatkan diri kita, kita nak memperbaiki dan memperbetulkan sebelum mati. Dah mati tak ada dah. Tak ada masa dah. Tunggu sajalah kalau ada waris, kalau ada amalan kita. Kalau tak ada, na'udzubillahi min dzalik, salatnya saja sudah tak betul, macam mana tuan-tuan? Dari kepala dah tak betul ditanya oleh malaikat munkar nakir. Allahu Akbar. Jadi ini yang dipesan oleh Rasulullah, jangan abaikan masa lapang dan sehat. Gunakan betul-betul. Khususnya untuk menuntut ilmu, karena orang yang berilmu saja yang paling takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bissawab. Saya mohon maaf sekali lagi, saya terambil masa tuan-tuan. Tadi janji masuk-masuk insya stop ya, tapi mungkin karena malam pertama kot ya, jadi jangan marah kepada saya. Dan yang kedua, saya mohon maaf juga, bahasa saya tak boleh lagi nak bahasa Tio Kedah betul-betul ya, sampai anak saya pun tergelak dia. Apalah yang ni cakap masih Indon lagi. Tak tahu, memang lidah ni keras sungguh. Wallahu a'lam. Tapi boleh faham ya tuan-tuan ya. Boleh faham ya, insya-Allah. Jadi saya ingin juga sampaikan kepada kita manhaj ataupun metode cara saya mengajar juga. Yang pertama, kitab ini memang bahasa Arab tuan-tuan. Jadi tidak ada bahasa Melayunya. Jadi nanti mungkin saya bincang kepada imam, ada mungkin kitab-kitab yang lain perlu diganti kah, wallahu alam. Dan yang kedua, insya-Allah kita dalam setiap pertemuan, mungkin dalam pertemuan sebulan sekali itu, sebelum habis kelas itu insya-Allah saya akan beri masa untuk kita sesi soal jawab. Soal jawab di sini bukan maksudnya saya ini macam mufti boleh jawab semua soalan Anda, bukan. Tapi sekurang-kurangnya apa yang saya sampaikan dari awal kelas itu, saya nak kalau ada yang tak faham tolong tanya balik. Jadi ini tujuan utamanya. Kalau saya tak boleh jelaskan dengan sempurna, maka saya minta masa kepada tuan-tuan dirahmati Allah. Tapi jangan malu. Karena satu daripada alat untuk kita faham, memahami ilmu itu adalah dengan bertanya. Jadi bukan hanya mendengar, tapi juga bertanya. Wallahu a'lam bissawab. Malam ni tak ada nak bertanya nah, sebab malam ni pun mukaddimah, baca hadis ni pun belum lagi. Insya-Allah Jumaat bulan depan. Ya, Encik Haris, Encik Firdaus ya. Insya-Allah. Baik, kita baca kafrat al-majlis. Atau mungkin ada nak bertanya? Tak ada ya? Belum ada lagi. Baik, kita baca kafrat al-majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wabihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma rabbana zidna 'uluman wa tanfa'na fid din wa dunya wal akhirah. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim 'alaina bis su'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kita baca surah Al-Mulk langsung.
Oke, kita mulai ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم ما في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم ما في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير
أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين الله رب العالمين صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.